Just here at Taga Blowholes. What a blowhole. Come on, aunty, biglang and mace. Hi, hi. So we're just gonna go check it out. Ile wai lunga wow. Wala popo. Wala popo. Let's stay behind this white line. Baik popo. Popo sun pula pongoi. Apa ako? Kami sa umidua ko. Iya. Ay dua ko ingarang aro da sa. Just going for a popo inside the. Can't really see it at the moment. Hello? Up close. Wow. Awesome. Mam, pungai kau. Oh. That's inside the freighter. You can see all the water coming out. So gotta go back. Welcome to Mo. Okay. Sorry, kayo pengen mau le mele ngapoy mo. Ano pengen mau le mele ngapoy mo. Because it's recording now. So I don't think it was recording before. Okay. Here we are in Taga. Yeah. There's Blowholes. We need to come to see a long time. One of the locals just grew up. Yo, wet man. Yeah. It's awesome, man. Beautiful day. Yeah. Beh, kung se popo. Rala me discuss me mama. Pelo la malo. Stop. Oh well. Set a big one this week. You take a photo? Pretty much where everything is. In the background, it's all private property at the back. There, here comes the big one. Rock! Dream star! Oh, yeah. Oh. Yeah. Yeah. Hawk. Okay. Mom and Mike. Watch this, man. It's cool. Con nghe có ingat lalo. Si pa uwi kong ulit.
Here comes the big one. Okay, Mom, you're on. Okay, peace out. Awesome. CB3. Ui, Allah, kena Mam, kuku Mam. Ya, dia usah mengapa kan. Cô vậy mà. Ngã lấy không? Là liang ngày mà lâu. Yeah, I know. Ngã lấy Mam. Iya. Kalau dia tengok mana mana. Kofiu nang uwe lem koi nang uwe kita ngawang. Apa mai ngambau le aye abang wala lo papal. Yang ngufo ya lo kengi la lo yi. Iya kan. Kengi por kam. Saya le ba lo ngufai. Saya baik kang kana lo ngufo. Kami tak korang ali foi fafulasaw. Ele ma fai ko ya ko. Fa koro lo ngali foi fa. Sa lo malangalu nga. Iya. La fa sa lo ngalu nga. Blue. Avelo nunga maliki ya ko lo. Fly. Ngala nga kinga pipi mai no maawo. Wow mai mo. Supo. Pero la mai wo ulai ula. Ya o vai ya lo. Okay lo. Kaya nga o ya lo palang aves kini fal mai. O kengi por kam. Ini ay lang. King. Sinan. May ko inala, wala lo. Nganya le sa mo nga walo ko yo. Yo mayangan ka ilalo. Abi folo ilalo isa mo la le o lalo i nga mo mo pa ya lo ko. Sa ko nga ali ko siya pe amay din. Sa ulo nga la po ana. Lo mo nga ha may. It's a miracle. Sa ulo le. Ya le niyo ko ka ba asa ka kayo malu na ka okay ya. The history of that. Wow, me kelo meu mataanga sa Samoa yason. Awala meron ko ko buo mayon. Ahora na kang survive my email. Awala blowhole ayo ka manya na yun. Yo, fa veo la solo me la yo ka slow motion. Slow motion. Wala tama iya. Ya. Nah, ini makasongon niya songo. Ave foi sa o mai que makasa o mameo. Right na. Ano wa ka o mai e wa le vai sa mo ke ba ai me ka ole. Okay. Ole pupu, ole pasa mo ka o mele, ole pupu. E fa pa lang ole blowhole. Ole pupu ka o mele ya so. Sa along ng ipom ako mika o papa ma. Yeah, like for the war in between. Ano kaya sa o may go o may yan? Wala ko yiki apa wala. Wala naman. It's the bird. You always got it. Ya mo wala. Nearly. Ano kaya sa o ka ba yan? O ba yan me ka o ka bu. Eka wa ya so ya makumay masyo ele ese se saúde. Olha po ba. First time? Ay, ya ko kikyo. Wali mas puro pa tanga pa. First time. Ma'am, kaya puska kayo? There. Allah sakit. Bravo. Does it go up? Okay. Watch these. Yeah. Beautiful. Yeah. Beautiful.
Let's go.